No hello moi drodzy, witam was pięknie w grze, która nazywa się, wbrew pozorom, nie jest to Halo, jest to gra pod tytułem Destiny. I tu sobie odpaliłem tryb taki, powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, kampanii z innymi graczami w koopie, o coś takiego. W każdym razie mamy tutaj, to jest w ogóle, czekajcie, to jest beta. To jest beta, która jest strasznie głośna i muszę ją ściszyć. To jest wersja beta. Mam do niej wcześniejszy dostęp, znaczy mogłem w nią grać od poniedziałku wieczora, a... Nie, zaraz, tak, od poniedziałku wieczora, a od wtorku jest ona dostępna ogólnie do wszystkich i staje się open betą. A ja mam tą betę, która jest dostępna do ludzi, którzy sobie kupili pre-ordera. I... jak generalnie to wygląda? No, tak jak widzicie. Wygląda to, graficznie wygląda bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba styl graficzny, taki ciekawy. Ja z pierwszą częścią Destiny, muszę powiedzieć wam, nie miałem styczności, bo jak dobrze wiecie, ona była dostępna wyłącznie na konsolę. Także nie miałem okazji, a ta dostępna jest również na PC-ty. I gra wygląda dobrze, dobrze działa. No mi się kojarzy z Halo, ale to jest, powiem wam, dobre skojarzenie. Bo akurat Halo bardzo lubiłem. Miałem wtedy konsolę i bardzo dobrze, bardzo fajnie. Nie umiem się wygadać w ogóle. Miałem wtedy konsolę i Halo było grą, która mi się podobała na Xboxie 360. Xboxie, jeszcze mam problemy z gadaniem, bo jest pół do trzeciej nad ranem, a jestem po testach VR-a u Bonkola, także siadło mi trochę na głowę. Po prostu Halo mi się bardzo podobało, a to mi się kojarzy z Halo. Jest to takie trochę połączenie Halo, trochę taki, powiedzmy, Borderlands może, dlatego że się gra w koopie, chociaż w Halo też można było grać w koopie. Trochę taki... To wodospad weksowego mleka. Wyeksowanego mleka? Okej, dobra, nie wiem o co chodzi, w każdym razie idę tam za moimi. Jeżeli chodzi o stylistykę, o świat i o wszystko, to taki trochę... Mass Effect, powiedziałbym, które się kojarzy, z tym, że graficznie wygląda bardzo dobrze, a Mass Effect był taki sobie. Ta grafika jest bardzo specyficzna, ale naprawdę ma swój styl. Mamy tu takiego naszego robocika. Dobra, lecimy do naszych kamratów. Uwaga! Co oni tam porabiają? Ci chłopcy, oni już gdzieś dalej poszli, z tego co widzę. No i na czym to polega? Mamy tutaj kilka trybów. Mamy taką właśnie kampanię taki tryb kampanii, którą możemy przechodzić wspólnie ze znajomymi. Mamy też, moi drodzy, takie tradycyjne tryby multi, jakieś deathmatche, flagi, bomby, takie bardzo klasyczne rzeczy. A, oni tu walczą z jakimś takim konkretnym przeciwnikiem. O, spadłem teraz wysoka. Moja postać ma kilka mocy. Mam granat, mam taką tarczę i mam taką szarżę. Postaram wam się to Spadłem chyba trochę za nisko, coś mi się wydaje. Czekajcie, czy uda się tam wyjść. O! Rzucę im granat właśnie. Zobaczycie jak działa. Shotgun jest bardzo zabójczą bronią, do której się za bardzo rozbestwiłem. Nie wiem, czy tutaj nie dednę. Może nawet nie. Tu mam taki karabin z zapalającą amunicją. Widzicie, broń bardzo skuteczna. Tutaj fajne jest to, że mamy taką graficzną reprezentację tego, ile wrogowie dostają obrażeń. Także wszystko wiemy. Jak gra działa? Gra działa mega płynnie. U was na YouTubie może nie jakoś aż tak super, bo grę muszę przechwytywać jako, niestety, nie jako gra na OBS-ie, tylko jako ekran. I ustawienia mam takie. Wszystko generalnie jest na wysokie. Nigdy nie daję w grach ustawień na ultra, bo po prostu nie widzę różnicy w 99% pomiędzy ultra a wysokimi, a różnica w płynności potrafi być całkiem spora. Także jeżeli chodzi o wizualia, audio, gra jest spolszczona, spolonizowana. W sumie nie wiem, która wersja jest poprawniejsza. W każdym razie jest po polsku, tekst mówiony jest po polsku. No, wersja angielska wypada lepiej, ale niestety nie wiem, czy nie ma, ale przynajmniej mi się nie udało odkryć opcji, żeby były angielskie teksty z polskimi napisami. Być może ona gdzieś tu jest, a ja jej nie znalazłem.
Nie wiem, dajcie znać. I generalnie jest to przyjemne, wiecie, jak się w to gra samemu... O, to znowu się dzieje. To tak średnio. Ale jakbyście mieli jakąś fajną ekipę, z którą można się fajnie zgadać, czy na TS-ie, czy na jakimś Skype'ie, mamy tu też komunikację taką głosową, to naprawdę można fajne akcje wykręcać. Tutaj każda postać ma właśnie ma osobne, do siebie specyficzne umiejętności. Są tu też takie elementy trochę RPGowe. Możemy sobie swoją postać zmieniać tam jej wygląd pancerza, ulepszać, zmieniać sobie rodzaje broni. Czekajcie, czy ja mogę to wam gdzieś tutaj pokazać? O, to jest moja postać. Tutaj mamy tak zwaną moc. Tu sobie możemy zmieniać broń. Weźmy sobie na przykład karabin Fucha. Tutaj jakiś inny też, tu coś takiego, tutaj nie mamy. No tutaj zmieniamy sobie. Mój jest taki patriotyczny, biało-czerwony. Także mamy tutaj kilka opcji. Co to w ogóle jest? A, to jest taki jakby Gatling gun. W ogóle ten świat się też trochę kojarzy z tym światem. Nie wiem, czy się zgodzicie z No Man's Sky. Oczywiście nie chciałbym tutaj gry obrazić, bo No Man's Sky to tak nie do końca wszyscy mają z nim pozytywne wspomnienia. Chociaż słyszałem, że na ten moment z No Man's Skyem jest już o wiele lepiej, jak było wcześniej. Ale nie jest to potwierdzone info. Ale jest fajnie, wygląda ładnie. No, to jest ciekawa broń, powiem wam. Z fajnym takim celownikiem. Mamy się zbliżyć do jakiegoś odwiertu. Czekajcie, ja myślę, że... Tam było tak mało naboi. Postał trochę dłużej, to bym go zestrzelił. Udało mu się, że uciekł. Dobra, pozbieramy tutaj sobie ten. Wyeliminuj ochronę wiertnicy. Okej. I takie sobie po prostu cele tutaj robimy. Była jeszcze w tej becie tutaj jedna taka misja kampanii takiej singlowej, normalnej. Ale ją już wykonałem i do niej się chyba nie da wrócić. Znaczy, albo się nie da, albo ja nie potrafię. Dwie opcje. Dziś miałem taką tarczę, tylko nie mogę teraz jej znaleźć. Czekajcie. Nie mamy tutaj amunicji. O! Widzicie, bardzo skuteczna broń. O, tu by trzeba naszego kolegę ożywić. Kiedy oni padną, to zostają po nich takie właśnie... Chciałem powiedzieć orby. To tak po angielsku bardzo. Dobra. Kto jeszcze tam się pulta? Ty, czekaj. A masz! Fanga. Prosto w ryło. Tu granacik, pyk. A, jakiś nowy rodzaj granatu wziąłem. Zapalający. Ten tu kurde miał tarczę jakąś. A to jest husarz. Legionista Krwawej Gwardii. Żeby to był prawdziwy husarz z Lechistanu? Dobra. Husarz Lechistańczyk wyeliminowany. Ktoś tu chybnął nad nami. Także powiem wam, że o ile mnie ta gra wcześniej nie interesowała prawie w ogóle, jakoś mnie nie brało mnie na nią, to powiem wam, że po tej becie jest całkiem spoko. Trochę tak to jest ten... Gra jest niby od Activision, ale jako, że jest też związana ściśle z Blizzardem, to nie ma jej na Steam, tylko pobieramy ją po prostu z... Jak to się nazywa? Battle.net? Dobrze mówię? Chyba tak. Chyba Battle.net. Czy nie Battle.net? Nie, już zgubiłem. Dawaj. Chyba dobrze mówię, chyba z Battle.neta. Kurde, nigdy nie pamiętam tej nazwy. Tego, co się tam Hearthstone'a też odpala, no wiecie o co kaman. Dobra, niech się dzieje. Cokolwiek się tu dzieje. Także optymalizacyjnie, technologicznie fajnie. Zabawa jest naprawdę spoko. Jeszcze szczególnie jak mieć jakichś kolegów, chociaż to w zasadzie głównie w tej formie. Odpalimy trochę. Można expić, można mordować, to mi się tak właśnie... To przy tej grze wieloosobowej kojarzy mi się to dość mocno z Borderlandsem, który też właśnie był taki, że w zasadzie w pojedynkę nie było sensu. Można było grać, ale gra naprawdę sensu nabierała dopiero kiedy grało się w koopie z kilkoma... O kurde, ale mi pachnął. Z kilkoma znajomymi... No nie wierzę, porobili mnie. Może mnie ktoś wskrzesi, mam nadzieję. No, ci tutaj walczą. No, mam nadzieję, przyjdzie jakiś wskrzeszacz.
A, Doc Stevens też padł. Nie wiem, czy to nie będzie nasz koniec. Bardzo ładne tutaj te efekty widzicie. Przy tej walce wręcz. Bardzo spoko animacja też postaci. No generalnie fajnie, naprawdę fajnie. Cieszy, że wyszło to Destiny na kompa. Jak poprzedniej części nie było. I też mam nadzieję, że może będzie także więcej takich dobrych... O! Odrodzili mnie. Dobrych tytułów konsolowych. Będzie się pojawiało z czasem na PC-tach. Na Windowsach. Szczególnie co... LOL! Co mi się stało? Nie mam pojęcia. Szczególnie, że wiecie, że to jest tytuł, który był dostępny na PlayStation 4, a pojawił się na PC-cie. Także taka mega rzadka rzecz można powiedzieć, bo jeżeli były jakieś ekskluzywy konsolowe, które pojawiały się na PC-tach, to jak zapewne pamiętacie, były to na przykład... były to gry głównie z Xboxa po prostu, dlatego że była to konsola wyprodukowana przez Microsoft i z nim ściśle połączona. I też architektura... No. Architektura Xboxa potrafiła po prostu w łatwy sposób te gry z Xboxa na PC-ta portować. W przypadku PlayStation 4 było z tym mnóstwo problemów, a to jest właśnie kontynuacja gry, która wyszła na PlayStation. Także coś takiego można powiedzieć dość niespotykanego. Przedostań się przez wykopalisko, dobrze. Zrobimy co w naszej mocy. Tu by się przydała jakaś snipera z mocną lunetą, ale takim sprzętem na ten moment chyba nie dysponujemy. Odrzut jest dość spory. Dobra, oni sprawiają wrażenie jakby... On ma w ogóle snajperę z tego co widzę. Oni sprawiają wrażenie jakby wiedzieli gdzie iść. Ja będę się ich trzymał. Zresztą mamy też mamy też kompas, na którym wszystko widać. W ogóle tam gdzie macie pokazaną broń, widać też efekty. Efekty jakie ma nasza amunicja. Ja na przykład mam w 2 na 3 bronie amunicję taką zapalającą, która jest bardzo skuteczna, no bo oprócz tego oczywiście, że zadaje damage jako taki, to również wroga podpala, no. Bardzo odkrywcza rzecz. Tutaj jesteśmy, jest jakaś wielka... No to skrewiłeś, gościu. Tu musimy unikać tych wielkich... Nie wiem jak to nazwać zawodowo. Tych wielkich koparek. Wszystko będzie dobrze, o ile nie zginiemy. Dobra, idź już, gościu. No właśnie, trzeba uważać. Trzeba mieć tą tarczę i uważać. Dobra, którędy to się wyłazi? Przejdź obok wiertnicy. Było bliziutko. Tu łazi jakiś miglans. No, miglans. Patrz tam jako. Dobra, cisnemy dalej. Także jak widzicie, są takie bardzo ciekawe elementy na mapach. Mapy są takie dość, powiedzmy, nie statyczne, a dynamiczne, czyli na przykład no, dzieje się coś takiego jak tutaj, co wygląda... No jaki głupek. Co on to zrobił? Co wygląda naprawdę... O cholera, o cholera! Dobra, no to nas porobiło. Co wygląda naprawdę bardzo ładnie i urozmaica rozgrywkę. No, ale nie byłem przynajmniej ostatni. Dobra, wiecie co? To tyle. Bo ja nie wiem ile to potrwa. Także to jest beta Destiny. Od dzisiaj, jak wy to widzicie, to już pewnie dostępna do wszystkich. Także pobierzcie ją sobie, pograjcie, dajcie znać co uważacie. A ja wam pięknie dziękuję za uwagę, to mówiłem ja, Niklaus. Zapraszam was serdecznie na mojego fanpage'a na Facebooku, oczywiście Niklaus Pieron, na codzienne streamy. I jeżeli wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, a jeżeli nie, to możecie zostawić w dół i powiedzieć co się nie podobało, czego nikt na YouTubie nie robi. Także to tyle, dzięki za uwagę, pa pa!